Sorcha sa Ghailearaí, úrscéal don Amhlaimseartha fásta le Catherine Foley. Fáilte ag Comórtas. Cabada le héin, trasna na damhta. Nuair a tháinig na boscaí móra ón oling, iarach thoracha dailáló. Bhí sé I gceist ag stiúrthóir an Ghailearaí taispeántas Picasso a chur ar siúl ag tús bhí an bheithimh. Bhí pictiúr an ealaíon tóra cháiliúil sna boscaí. Rinne Sorcha únsaí ortha láireach. Bhí irí an téad teomha geara agus an téip a bhriise. Bhí pápéir ann comá, iad istigh mosca amháin I glúdach dán. Bhí na fuirmeacha ar fad le líana agus bhí irí gachrad a chur in ord. D'oibrigh si go crua an lá sin. Ní raibh isacha go darlóch dún bharú do bhar an taispeántas seo. Ní raibh isacha go mbeadh si féin ag ann tuairt. Ní raibh isacha céad a bhí an ann de. Bhí tíos na boscaí. Lean si irí ag tógáil na bictúr amach ag brethnú ora agus ag caint agus a gáire le dathí an stiúrthóir nuair a cuireadh sé a cheannaisteach. Ó go cháling tá sé seo go cháling a dúirt si a ríis agus a ríis nuair a chonig sé na pictúr. Bhí si ar bhain na muice ag obair san ifig. Ní amháin mar gheall ar na pictúr, ach mar gheall go raibh si an rá le dathí ó bhí si ina páiste. Rinne si chóireamh ar na pictúr. Bhí dahad a héanacha ann ar fad. Cheap si go raibh sé sin eisteach, ní raibh ach dahad le crocha. Déach si ora go cuaramach, ceanna ní go chéile agus iad á dógáil amachcha. Tá rud ag an eisteach an seo a dúirt si le féin. Ní raibh aine ann chun cabhrú le. Bhí Nicola ní nachtan, presífigach an Ghailearaí ina hifig féin ag caint le Ciarán ó Phlein, a thugad go minic chun rudaí príomháideacha a phlé le. Bhí siad ina gcónaí le chéile trá ach bhí sé sin hartanis de réir mar a hiag Sorcha an scéal. Níor heathan Ciarán le Sorcha. Bhí sé drohhéasach I gcónaí le lucht an Ghailearaí. Ní raibh Nicola róchardú le héan duine ach irid, ach amháin dathí. Agus bhí agla ar thoracha go raibh dathí ag titiming rá le Nicola. Bhí pictúr amháin a cheasamach ó na pictúr eile. Níor hiag Sorcha tácht an pictúr go dtí gur thosaigh na Gardaí a chur ceistena irthaí. A chála sé sin 7 mí ina dhéag sin, agus hit go leor rudaí amach idir an dálaing. Aneisteach a dúirt Sorcha, aneisteach ar fad. Hiag si síos ar an mainse chun féchant I gceart ar an pictúr breise seo. Dóil si cupán caffé agus scrúdaigh si go mion é. Bhí gachrad ciún sa Ghailearaí, mar nach raibh an cuid eile den iran tag ar ais ó na gcuid lóin. Bhí an ghrian ag tainmh les mu agus bhí solas geall sa seomra. Haithan an pictúr seo le. Bhí sé difriúil nua aimseartha. Bhí darrag agus aráiste mar phríomh gachanna ann. Haithan na daoine sa pictúr le, ach go háirithe an bhean óg a bhí ag brostú chuig áit éigean. Bhí grúig ada fiann ar an meán, mar a bhí irí féin. Bhí si ag siúil go tapig ar thaobh amháin den tráid, agus ar an taobh eile bhí fearr ag ri ina díog ag gcéire stop a chur le. Bhí sé ag gcéire taxús le, ach bhí an trácht ina chuine. Se bhí scéal ann agus ní bheadcha is ag aine cén críoch a bheadh leis. Bhaist si timpist ag bagart ar an pictúr. Bhí an táimig sleanú hart agus dimig si chun dathí a aimsiú, ceap si go dathnóch an pictúr seo leis. Brannig ar seo a ghaithí, pictúr breise a bhí sa bhart a dúirt si leis nuair a heispáin si dó é. Níor heathan an pictúr le dathí. Bhí croméal ar, agus nuair a chonig Sorcha an croméal ag lúba ar nós ascanna ba léirdí go raibh sé buartha. Fearr ár tannaí ba é. Éadaí dumha a chathach sé I gcónaí. A híorna, cénsáis pleicíochta é seo, déadach sé seo stop a chur leis an oscailt, a dúirt sé. Na Hamadán, ní hiigem an córas at seo atá ré ar chorarbé. Tá mé bréandan amidíocht seo. Níl mé sásta I seo heicáil in jobh, ná rih oscailt an taispántais. Crá crí a bheith chan, tá mé rá leat. Bheith chuirn cóipanna don ordú a chur a reiscúthú. Seo, an féad cóipanna a dhéanamh den na fuirmeacha seo a dúirt sé le agus fearrag ar. Rinne siad cóireamh ar na pictúr, dahad a héana a bhí ann. Dimig Sorcha amach chun na cóipanna áil. Ar a bailach amach bhúil siad le Nicola a bhí a dolisteach chuig dathí.
An Nicola a stór tá tú taga, sé ag seasamh suas díreach. Thug sí pógdó. Bhí drim ghaiche ag lúba sír uí le láin na póige. Leabhar sé go tapig le. Tá feibegain, tá pictúr breise sa bheirt. Ceapt mé go nuair tú lo gan a hiile chur chuig an Ghailearaí go dtí go mbeadh an taispántas thart a dúirt sé os íseal. Dúirt, tá rudaí an eistear ban, túraigh mé lomé agus scrúdóigh mé é. Nuair a dil Sorcha ar ifig chaithí bhí Nicola agus an pictúr imethe. Cad dhéanamh Nicola faoin pictúr breise, an gcuirigh si gléach telefón ortha a díomhrid Sorcha de. Ní pictúr de chuid Picasso atá ann ar siise. Nach dóile é. Well, dína háid obair sa chathair atá sa pictúr sin. Tá siad ag siúil go tapig agus tá trácht ar an móthir. Tá gló agus fuine bhain, ní dóilm go léon cheangail ag an pictúr sin le Picasso. Féchar na daine seo atá péintáilta ag Picasso. Beirt seam daine ag caint ag cúne. Ferimór agus a asal ag dul sios an tráid. Beirt bhain ina si an gádaín. Is pictúr iad a féintáil Picasso ag túsa héal mar Elian Tór, nuair a bhí sé ina chonaí i Barcelona. Tá séim plíocht antú, na ceapan tú, tá an pictúr breise difriúil ar fad. Tá níon sé lom caithí mé rá. Déach daithí irí agus mion gáire ar a aig. Ó a thoracha is stóirín ar sesin ag dul saoil cuaí. Chur sé a láimh timpeall irí. Nar chóir de Nicola gléachar an Ghailearaí san oling láireach bán, caiig bhfuil an pictúr luachfar fiú má tá sé níos nua aimsere, lean Sorcha irthaí, agus í a gaiirí anna bhí compórdach. Dardaigh daithí láimh thoracha chuig go béal, ná bí búthra a thoracha, cé go mbíonn tú go háling nuair a bhíonn tú búrtha mar sin. Thiúil Nicola isteach sa seomra agus an pictúr á úmparacha. Tá an cearta go a ghaithí, má chuirmid den úldóibh sa Ghailearaí in Utrecht gúil an pictúr seo a going chuirigh siad muil ar an taispántas. Bardóing fannacht go dtí go méid an taispántas thart agus a ráló an son. Agus tá smuoineh agam. Is féidir le Sorcha i thuairt abhaile le as an tlí. An meafás sásta is sin a dhéanamh ar san Nicola a ceann san éir agus searús ina gá. Gan áras, bhrealam an pictúr a thuairt abhaile má cheapann sibh go gabhróg sé le cuasaí an Ghailearaí, an bhéting a ghaithí. Déad fá cinnte ar sesin. Chur Nicola an pictúr breise ina láimh, ní réach si ar ghaithí. Is úntach an chabhar sin a thoracha, túair abhaile é, beag is a going cáhfuil sé agus déananig mise socrú faoi i gceann tamalín. Bhí riméad ar thoracha. Cé gur ris sé lé, go raibh sé eisteach go licach daithí de pictúr luachfar mar sin a thuairt abhaile. Níor gnách leis a bheith có canasta sin. Dág sí an pictúr le heis an bhela agus lean si ag marcáil na moscí beaga ar lehanach an admhála. Bhí dathad pictúr ar an liste, iad anamnathe agus marcáilta i gceart. Rinne siad chóirimh ar na pictúr a ríis. Dathad ar dúirt daithí agus tin sásta ar a gá. Sásta go raibh an aib réitethe. Ach, an bhfuil sé geisteigh Nicola aráló go bhfuil sé tógadh abhaile agamsa, a chóir domsa é a chur i bhleach in áit éigean ar sa Sorcha i gcairí crosta. Ó ní gá a chur i bhleach ar chorbe, croch suas i d cheomra stite é, déanaigh Nicola na socrathe eile, ná bí búrtha faoi sin ar sa daithí. Tá an ceart agat, buineann an pictúr sin leis na nóchadaí agus ní léon bhainte geile Picasso. Beag oring socrú a dhéanamh faoi go lua, ach, níl sé práineach, ba túna bhí ann. Beag oring é chur areis chuig an duine chóir in Utrecht, ná bí búrtha faoi. Níl is agam conas a hála sé go raibh sé stiglis na boscí seo ón oling a dúirt sé, agus thug sé pógdaí ar a láimh. Thiúnigh sé sin Sorcha. Fógach daithí a lámh mar sin nuair a bhí siad ag siúil amach le chéile, ach bin bliain go leith ó hin. Rinne si iirecht rud éigean eile rá, ach toban thug daithí póg súgach ar a béalde. Bhí úna ar thoracha. Ach an son dumpig sé uathaí agus thosaigh sé ag scríomh rudaí breise ar na fuirmeacha. Ar tharla an fóg sin ar chorbe, ber léir nach raibh spéisiige intí ná san aibe hiile. Dan Sorcha ina tost. Níor heistigh uathaí dráúmar a chur air, bhí a crí ag prebe. Téig abhaile a thoracha agus túair an pictúr abhaile leat. Fan sa bhaile go dtí amló na márach, tá tú tréis golóir ama chur isteach an seo hanocht.
Bhí an craméal sochar a rís agus bhí cuma bhreas fásta ar chaithí. Bhí Sorcha sásta freisin leith lá a thógáil. Chun na fíringe rá bhí leith lá ag teastáil uthí go géir. Bhí scetamíní ar rí nuair a thóg si timpiste ag bagart lé. Ar a bailach amach thiúil si thar ifig Nicola. Heasta go bhí buíochas a gháile as ligantí an pictúr a thuairt bháile. Doscail si an doras agus chuir si ceann isteach, ní raibh Nicola ann. Bhí 3 ceann de pictúr ar chúl an teamra agus iad annach asú leis na pictúr sin le Picasso a thóg si amachchas na boscaí. Bert van ag cainte cúne, feirmeoir lena asal agus bert cheana bhean ina sí in Gárdín. Eisteach a dúirt si le féin a casa ar a sáil agus ag amacht le go tapig gCathair bon an sin. Sa bhaile san ihe déag si ar an pictúr timpiste ag bagart a ríist. Ní raibh aig an ir le feiceáil sa pictúr. Chrog si ina seomra site. Bhí an fearr ard ann ag féchan siar a chrúigh catach ag titama nús thar a chluasa a chóta oscailte aige an ré ag séide. Bhí sé gíire an bóthar a thrasnú agus taxús leis an man ar an déobh eile. Thain sé go mór le Sorcha, mistéir ceart a bhí ann. Bhí glondar ar gach duine nuair a doscail an taispántas. Bhí an bailúchán táchtach seo de chud Picasso ar taispáint i Ghailearaí bhaile á clia ar feadh míosa, tháinig na slúite chun iad a eiceáil. Bhí daithí anna hásta leis féin. Bhí Sorcha annach an óthach, sláinnig an saora thart.